ค่ะก็ยื่นขออนุญาตเริ่มเวบินาร์เลยนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้าร่วมจอยในวันนี้นะคะก่อนอื่นต้องขออนุญาตสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะหวังว่าคงจะได้ยินกันชัดเจนนะคะวันนี้เป็นเวบินาร์นะคะของ DD Property นะคะซึ่งเราเป็นเว็บไซต์อสังหานะคะสื่อกลางอสังหาอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะคะวันนี้เรามีการจัดเวบินาร์ในหัวข้อเรื่อง A Deep Dive into Thailand and China Property Market นะคะโดยมีดิฉันกมลพัฒน์แสวงกิจนะคะผู้จัดการใหญ่ประจำประเทศไทยของ DD Property เข้ามาเป็นผู้ร่วมบรรยายในวันนี้นะคะและอีกท่านหนึ่งที่ท่านคงจะได้เห็นทางหน้าจอนะคะทางหน้าจอนี้นะคะก็คือมิสเตอร์วินสันลีนะคะซึ่งท่านเป็นผู้บริหารอีกท่านหนึ่งจาก Property Guru Group ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะท่านเป็น Regional Head ที่ดูแลในส่วนของ Special Project โดยเน้นที่ตลาดในประเทศจีนนะคะในวันนี้เราขออนุญาตแบ่งการบรรยายออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกดิฉันก็จะเล่าให้ฟังเป็นภาษาไทยนะคะในสถานการณ์ของประเทศไทยในปัจจุบันนะคะในส่วนของ Real Estate นะคะหลังจากนั้นก็จะมีคุณวินสตันนะคะที่จะร่วมบรรยายเพื่ออัปเดตสถานการณ์ที่หลายๆท่านคงอยากทราบว่าแล้วตอนนี้ประเทศจีนเป็นยังไงบ้างนะคะจากนั้นเราจะมีเวลาอีกสักประมาณ10นาทีนะคะในการที่จะตอบคำถามต่างๆของท่านนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไหนที่มีคำถามในระหว่างการบรรยายนะคะสามารถที่จะแชทเข้ามานะคะในไอคอนที่เป็น Q&A ได้เลยนะคะแล้วก็เราก็จะเลือกนำเอาคำถามนะคะมาตอบให้ท่านทราบในช่วงท้ายของรายการนะคะดังนั้นดิฉันขออนุญาตเริ่มต้นการบรรยายเลยนะคะในเบื้องต้นนะคะจะเป็นส่วนของ Thailand Property Market Outlook นะคะซึ่งในจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เรากำลังจะพูดถึงตลาดในประเทศไทยเป็นหลักก่อนนะคะก่อนที่จะบรรยายถึง Real Estate Market นะคะหลายๆคนคงทราบดีกันอยู่แล้วนะคะในเรื่องของสถานการณ์โควิด-19 ในปัจจุบันในประเทศไทยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะคะที่วัน2วันที่ผ่านมานี้เนี่ยเราเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมีจำนวนเป็นหลักหน่วยเท่านั้นเองนะคะอย่างรายงานล่าสุดจากเมื่อวานนี้นะคะเรามีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ 2,938 คนแล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาแค่7คนเท่านั้นนะคะและเชื่อว่ารายงานวันนี้และต่อไปก็อยากจะขอให้เป็นตัวเลขศูนย์เร็วนะคะในแง่ของจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็ขอให้รักษาหายกันได้หมดนะคะซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะคะหลายๆประเทศก็จะมีจำนวนผู้ติดเชื้อมากขึ้นหลากหลายกันไปนะคะในประเทศไทยเองเนี่ยได้มีเซอร์เวย์นะคะจากในส่วนของmoney.cnn.com นะคะที่แสดงถึงว่าความวิตกของคนไทยเป็นยังไงบ้างนะคะต้องเรียนว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็วิตกกันหนักเลยทีเดียวนะคะมีการกักตุนสินค้าและต่างๆนานาแต่ช่วงในอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมานะคะด้วยสถานการณ์การควบคุมทางด้านสาธารณสุขของประเทศเราค่อนข้างอยู่ในระดับนะคะทำให้เราสามารถพอที่จะควบคุมสถานการณ์ได้นะคะแล้วก็ความหวาดกลัวก็น้อยลงนะคะซึ่งเรนได้มีการรวบรวมข้อมูลนะคะจากหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะชื่อEconomics Intelligence Center ของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะซึ่งเขาก็ได้มีการแชร์สถานการณ์แล้วก็ประเมินสถานการณ์นะคะในหลากหลายซีนาริโอนะคะซึ่งนั้นมองว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเหมาะสมที่สุดนะคะก็จะดูแล้วน่าจะเป็น base case นะคะซึ่งมองว่าในประเทศจีนเนี่ยน่าจะเสร็จสิ้นนะคะหรือว่ากลับเข้าสู่สภาวะปกติได้ในช่วงเร็ววันนี้คือภายในกลางของควอเตอร์2นี้เพราะว่าเขามีจุดพีคของเขาไปตั้งแต่ควอเตอร์1เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นต่างๆประเทศต่างๆนอกประเทศจีนนะคะก็น่าจะทุเลาและบรรเทาได้และกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติได้ในช่วงเวลา Q3 เป็นต้นไปนะคะซึ่งเราหวังว่าเหตุการณ์ที่เป็น worst case นะคะจะไม่เกิดขึ้นนะคะนั่นหมายถึงว่าจีนกลับมามีการระบาดอีกครั้งในช่วงควอเตอร์นี้ทำให้สถานการณ์ของทั่วโลกเนี่ยยืดเยื้อต่อไปนะคะเราคงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นนะคะอันนี้ก็เป็นการประเมินสถานการณ์คร่าวๆก่อนนะคะค่ะในส่วนถัดมาของ Research อันเดียวกันนะคะจาก EIC นะคะหรือว่า Economic Intelligence Center ของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะก็มีการประเมินว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาซึ่งเป็นจุดพีคที่สุดของประเทศไทยเลยเนี่ยนะคะก็มีหลากหลายธุรกิจนะคะที่เรียกว่า sudden shock กันทันทีนะคะเพราะว่าหยุดชะงัก
เนื่องจากไม่สามารถทำธุรกิจต่อได้นะคะแต่ก็ยังมีอยู่ประมาณ3ธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของฟู้ดทางเฮลท์หรือคอมมิวนิเคชันซึ่งสนับสนุนการทำงาน work from home นะคะแล้วก็สนับสนุนสถานการณ์ในช่วงนั้นก็จะเป็นส่วนที่ยังคงพอมีธุรกิจเติบโตได้บ้างนะคะซึ่งในภาพรวมเนี่ยทาง EIC มองว่า GDP ของประเทศไทยน่าจะลดลงไปถึงประมาณลบ 7.3% นะคะแบงก์ชาติบอกไว้ประมาณลบ 5.3 นะคะก็เดี๋ยวคงต้องลองดูกันต่อไปนะคะค่ะทีนี้เราคงมาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ real estate ของประเทศไทยบ้างนะคะงั้นอาจจะต้องขออภัยนิดนึงนะคะถ้าสมมติว่าพูดเร็วไปบ้างนะคะด้วยความที่เรามีเวลาจำกัดนะคะในช่วงเวลาสั้นๆนี้ภายในทั้งหมดทั้งปวงจะต้องประมาณ1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะก็มาดูในแง่ของดัชนีราคาที่อยู่อาศัยในกรุงเทพกันบ้างนะคะหลายๆคนคงพอเห็นคร่าวๆอยู่แล้วนะคะว่าราคาเนี่ยเหมือนจะลดลงนะคะซึ่งจริงๆถ้าเทียบโดยควอเตอร์ต่อควอเตอร์นะคะเช่นจากควอเตอร์ที่4 ปีที่แล้วนะคะเทียบที่1 ปีนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าจำนวนราคาเนี่ยดัชนีลดลงประมาณ 1% นะคะแต่ถ้าเกิดเทียบย้อนกลับไปนะคะใน1 ปีที่ผ่านมานะคะซึ่งตอนนั้นอินเด็กซ์อยู่ที่ประมาณ224ปัจจุบัน204นะคะก็ลดลงไปประมาณ 9% ทีเดียวนะคะซึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้ราคาปรับตัวในที่นี้นะคะก็น่าจะมีมาตรการเรื่อง2 เรื่องนะคะเรื่องแรกก็คือเรื่องตั้งแต่ LTV ตั้งแต่ตอนต้นปีของปี 2019 มาแล้วนะคะแล้วก็เราก็มาเจอโควิดอีกนะคะก็ยิ่งทำให้สถานการณ์เนี่ยทำให้ราคาเฉลี่ยปรับลดลงไปด้วยนะคะซึ่งถ้าดูไปแล้วก็จะปรับลดลงเฉลี่ยต่อเนื่องกันเป็นควอเตอร์ที่5แล้วนะคะทีนี้มาดูกันต่อนะคะในแง่ถ้าเป็นราคาในภาพรวมนะคะถ้าเทียบย้อนกลับไปใน5 ปีเลยเราก็ยังเห็นความเติบโตอยู่นะคะคือยังเห็นอยู่ที่ประมาณ 104% เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มีโอกาสได้ลงทุนไว้เมื่อ5 ปีที่แล้วยังไม่ต้องตกใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคา property ของท่านนะคะก็ยังขายได้อยู่ในราคาที่สูงกว่าที่ท่านลงทุนไว้แน่นอนนะคะรวมถึงราคากลางเฉลี่ยในควอเตอร์1ของช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราเห็นราคากลางเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 125,000 บาทต่อตารางเมตรอันนี้ทุก property เลยนะคะทุก property type เลยนะคะมาดูกันต่อนะคะว่าถ้าสมมติเราแยกเป็น segment ในแต่ละชนิดของ property บ้างหลักนะคะแล้วจะมองเห็นอะไรได้บ้างนะคะขออนุญาตปรับตรงนี้นิดนึงนะคะจะเห็นว่าคอนโดมิเนียมนะคะจะเป็นที่อยู่อาศัยที่ยังมีเห็นการเจริญเติบโตมาตั้งแต่หลายๆปีที่แล้วนะคะจะมีดัชนีราคาตกลงบ้างในควอเตอร์ที่ผ่านมานะคะก็แค่ประมาณ 0.4% นะคะถึงแม้ว่าจะเทียบย้อนไปใน1 ปีเนี่ยประมาณ 6% ก็ตามแต่ว่ายังถือว่าเป็นราคาที่อยู่ในระดับสูงนะคะแล้วก็ทาวน์เฮาส์เองนะคะก็ลดลงไปอยู่ที่ประมาณ 2% นะคะส่วนบ้านเดี่ยวค่ะเป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะบ้านเดี่ยวมีการปรับขึ้นนะคะมาประมาณ 2% ด้วยกันนะคะซึ่งในส่วนของราคาของทาวน์เฮาส์นะคะจะอยู่ที่ต่ำกว่าประมาณ 3.5 ล้านบาทนะคะในขณะที่ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยจะเรนจ์ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 8.5 ล้านบาทนะคะมาดูกันต่อนะคะในแง่ของsegment ของราคาบ้างนะคะคราวนี้ไม่ได้พูดถึงว่าประเภทไหนและมาดูเป็นราคาหลักนะคะจะเห็นว่าอสังหานะคะที่มีราคาเฉลี่ยต่ำกว่า 3.5 ล้านบาทเนี่ยนะคะปรากฏว่าดัชนีราคาปรับลดลงสูงที่สุดเลยถ้าเป็นเทียบควอเตอร์เนี่ยประมาณ 3% แต่ถ้าเทียบปีเนี่ยนะคะลดลงไปถึงประมาณ 8% ด้วยกันนะคะในขณะที่ถ้าเป็นอสังหาราคาสูงหน่อยนะคะมากกว่า15 ล้านบาทขึ้นไปนะคะจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยในระยะเวลา5 ปีเนี่ยเรายังเห็นราคาที่เติบโตขึ้นประมาณ 35% นะคะแล้วก็ถ้ามาดูในกลุ่มตลาดสีเหลืองนะคะขออนุญาตนิดนึงค่ะในตลาดสีเหลืองเส้นสีเหลืองนะคะซึ่งเข้าใจว่าทุกท่านคงเห็นได้ชัดเหมือนกันนะคะเป็นราคาเรนจ์อยู่ที่ประมาณ 8.5 ถึง 15 ล้านบาทนะคะเรนจ์นี้เนี่ยจะเติบโตขึ้นในระยะเวลาประมาณ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างน้อย 5% นะคะงั้นถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่ขึ้นบ้านลงบ้างนะคะในภาพรวมในระยะยาวนะคะเราก็ยังเห็นเทรนด์ของราคาที่มีการปรับราคาขึ้นอยู่หมายความว่าก็ยังมีการได้กำไรในการลงทุนจุดนี้อยู่นะคะสำหรับทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะคะ
มาดูกันต่อในแง่ของทำเลนะคะจริงๆแล้วเราก็มีข้อมูลในเชิงลึกมากกว่านี้นะคะพยายามจะเอาลบนิดนึงโอเคในแง่ของทำเลนะคะจะมีทำเลที่น่าจับตามองอยู่ทั้งหมด10ทำเลด้วยกันนะคะ5ทำเลแรกจะเป็น5ทำเลที่ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นมากที่สุดนะคะก็ในเขตที่เพิ่มที่สุดเลยประมาณ 23% นะคะก็คือเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะซึ่งก็จะไปลงถึงบริเวณรถไฟฟ้าตรงวัดมังกรนะคะบริเวณโซนนั้นนะทำให้ราคาต่อตารางเมตรเนี่ยประมาณ 219,000 กว่าบาทนะคะถัดจากนั้นมาดินแดงกับจตุจักรนะคะก็อยู่ในเรนจ์ที่เติบโตใกล้เคียงกันคือประมาณ 8% นะคะแล้วก็ตามด้วยบางคอแหลมแล้วก็พระโขนงนะคะในส่วนทำเลที่ท่านเห็นปักหมุดเป็นสีแดงๆนะคะจะเป็นทำเลที่มีการเติบโตน้อยหน่อยนะคะถ้าน้อยที่สุดเลยก็จะเป็นอยู่ที่คณะยาวนะคะแล้วก็บางกะปิบางบอนบางกอกใหญ่แล้วก็บางนาขึ้นมาตามลำดับนะคะซึ่งจุดนี้ก็จะมีผลเนื่องมาจากหลายๆปัจจัยนะคะอาจจะเป็นมี property ใหม่นะคะนำเสนอในช่วงนั้นนะคะหรือว่ามีการขยับขยายในเรื่องของรถไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะคะในส่วนต่อมานะคะดิฉันขออนุญาตนำเสนอในแง่ของ supply หรือว่าอุปทานบ้างนะคะตะกี้เราเห็นในเรื่องของราคาแล้วนะคะมาดู supply กันบ้างนะคะในส่วนของ supply นะคะที่ supply ของที่อยู่อาศัยนะคะแบบนี้นะคะดิฉันขออนุญาต supply ของที่อยู่อาศัยนะคะจะเห็นว่าในแง่ของการเปรียบเทียบของ quarter ที่แล้วนะคะจะมีการปรับลดลงไม่มากนักนะคะซึ่งถ้าดูที่กราฟนะคะมันลดลงมาตั้งแต่ Q3ปี 2019 เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยทางผู้ประกอบการเองก็มีมาตรการในแง่ของการทำโปรโมชั่นนะคะออกมาจำนวนมากก็เรียกว่าระบายสต็อกกันไปได้พอสมควรนะคะแล้วก็บางส่วนเองเนี่ยผู้ประกอบการเองก็ชะลอในการที่จะนำเอาสินค้าใหม่ออกมาเพราะว่าอยากจะรอดูราคานะคะให้มีผลตอบแทนที่ได้ดีกว่านี้นะคะก็เลยทำให้ซัพพลายที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยไม่ได้ถึงกับเยอะเกินไปนักในช่วง2 ควอเตอร์ที่เราเห็นที่ผ่านมานะคะจากข้อมูลของทาง REAC นะคะศูนย์วิจัยข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ของทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะก็มีการประเมินว่ามีประมาณ 46% ได้ค่ะของ developer นะคะหรือผู้ประกอบการที่ได้มีการนำเอาลักษณะของproperty นะคะเป็นลักษณะคล้ายๆห้องชุดหลุดดาวประมาณนั้นนะคะมาทำการตลาดเพิ่มเติมนะคะโดยมีส่วนลดอยู่ที่ประมาณ 10-38% ด้วยกันนะคะก็เป็นส่วนที่ช่วยทำให้ปริมาณของ supply ตรงนี้ลดลงไปได้นะคะค่ะทีนี้ถ้ามาแยกดูในส่วนของ segment เพิ่มเติมและเป็นชนิดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมนะคะหรือว่าทาวน์เฮาส์หรือว่าบ้านเดี่ยวนะคะก็จะเห็นว่าสีเหลืองของกราฟนะคะอันนี้นะคะสีส้มโทษนะคะของกราฟเนี่ยมาแรงเลยนะคะเป็นกราฟของคอนโดมิเนียมซึ่งเรามีซัพพลายมากอยู่ถึงประมาณ 88% นะคะของตัวซัพพลายทั้งหมดที่มีในตลาดกรุงเทพนะคะโดยที่คอนโดมิเนียมซัพพลายเนี่ยลดลงประมาณ 10% ด้วยกันนะคะซึ่งเรนจ์ราคาของคอนโดมิเนียมที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 8.5 ล้านนะคะแต่สิ่งที่เราเห็นที่ดีมากขึ้นนะคะก็คือว่าซัพพลายของทาวน์เฮาส์กับบ้านเดี่ยวเนี่ยลดลงด้วยนะคะทาวน์เฮาส์ลดลงประมาณ 4% บ้านเดี่ยวลดลงประมาณ 3% นะคะซึ่งแปลว่ามีการดูดซับไปค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ทั้ง2รายการเนี่ยมักจะเป็นการดูดซับจากเรียลดีมานด์จริงๆนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นการเห็นในช่วงครั้งแรกๆของ2 ปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะคะโดยทาวน์เฮาส์ที่ลดลงเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณไม่ถึง 3.5 ล้านบาทนะคะแล้วก็บ้านเดี่ยวเนี่ยจะซัพพลายลดลงในเรนจ์ราคาที่อยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 8.5 ล้านบาทด้วยกันนะคะค่ะก็ขออนุญาตเรียนสรุปคร่าวๆนะคะใน3 สไลด์สุดท้ายนะคะของดิฉันนะคะอันแรกก็จะเป็นในเรื่องของว่าแล้วจากที่เราเห็นdemand supply ในแบบนี้เรามองตลาดแนวโน้มใน Q3 เป็นยังไงบ้างนะคะก็แน่ๆนะคะโครงการเปิดตัวใหม่ก็คงจะมีจำนวนจำกัดอยู่นิดนึงนะคะเพราะว่าผู้ประกอบการก็คงจะมองถึงสถานการณ์ว่าเอาให้ชัวร์ๆก่อนนะคะแล้วค่อยมาว่ากันจะได้มีแรงผลักดันกันได้ไปเร็วยาวๆนะคะโดยที่แนวโน้มของโครงการใหม่ที่จะเปิดก็น่าจะเป็นลักษณะของแนวราบมากกว่าคอนโดเพราะว่าจะได้เจาะกลุ่มเรียลดีมานด์จริงๆนะคะแล้วก็ข้อมูลจากทาง
ทางศูนย์อสังหานะคะของทาง IAC ก็มีการทำ forecast คร่าวๆนะคะว่าจำนวนหน่วยของการโอนกรรมสิทธิ์นะคะน่าจะลดลงประมาณ 12% นะคะซึ่งถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยน่าจะลดลงประมาณ 22% ด้วยกันนะคะนอกเหนือจากนั้นนะคะทางผู้ประกอบการอสังหาเองเนี่ยก็คงจะต้องหันมองถึงการสื่อสารและก็การทำการตลาดในรูปแบบที่เป็น Omni Channel มากขึ้นซึ่งเรียกว่าเป็นการผสมผสานนะคะกันอย่างลงตัวระหว่างออนไลน์กับออฟไลน์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์ New Normal ที่จะเกิดขึ้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วเรียกเรนมองว่าน่าจะเป็น New Normal ที่ถาวรได้ในอนาคตในแง่ของการใช้ออนไลน์และออฟไลน์ผสมผสานกันในลักษณะนี้นะคะในแง่ของการพัฒนาสินค้าหรือว่าตัวอสังหานะคะเราก็คงจะต้องเน้นการตอบโจทย์นะ New Normal ของไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นหลังจากโควิดนี้เป็นต้นไปแล้วนะคะก็คือว่าอาจจะต้องเน้นเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้นนะคะอาจจะเน้นเรื่องของ co-working space นะคะแต่ยังไงก็ตาม co-working space เนี่ยก็ยังคงจะต้องมีเป็น separate working space หมายความว่ายังคงต้องมีความส่วนตัวอยู่บ้างนะคะในแง่ของการออกแบบทางด้านดีไซน์นะคะคงจะต้องมองเห็นในลักษณะของการให้ความสำคัญเรื่องกับพื้นที่ของห้องนั่งเล่นมากขึ้นเพราะว่าหลังจากที่เรา work from home กันอยู่เป็นระยะเวลา1 เดือนผ่านไปนะคะเดี๋ยวแล้วก็จะขยายไปถึง2 เดือนเนี่ยนะคะคิดว่าเราคงจะต้องใช้พื้นที่ให้มีความหลากหลายมากขึ้นด้วยนะคะบทสรุปนะคะในสไลด์สุดท้ายนะคะก็คงจะเป็นในเรื่องของว่าถ้าจะสรุปว่า work from home เนี่ยเป็น new normal สำหรับคนไทยต่อไปเลยหรือเปล่าอาจจะเร็วเกินไปนะคะเพราะว่าธุรกิจหลายอย่างอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในจุดนี้สักทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังคงที่จะต้องมีทั้ง mix ระหว่าง work from home แล้วก็work ที่ออฟฟิศเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นรูปแบบการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่อาจจะไม่ได้ทั้งหมดทีเดียวนะคะส่วนที่2คือในแง่ของออนไลน์แพลตฟอร์มนะคะซึ่งการใช้ออนไลน์แพลตฟอร์มแล้วก็โซเชียลมีเดียอันนี้คอนเฟิร์มได้เลยนะคะว่าน่าจะเป็น new normal ที่จะต้องใช้กันต่อไปนะคะเพราะว่าเราได้มีการทำเซอร์เวย์ไปยัง sentimental survey นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่เป็นคอน sumer นะคะเราได้ทราบผลลัพธ์ประมาณว่า 75% ของผู้ใช้งานนะคะมีการใช้งานออนไลน์เพิ่มมากขึ้นในการหาข้อมูลทางด้านซื้อหรือเช่าอสังหาริมทรัพย์นี้นะคะส่วนที่3ก็จะเป็นเรื่องของคนที่จะให้ความสำคัญนะคะมากขึ้นกับทาง individual society นะคะแล้วก็ต้องการความสะดวกสบายเรื่อง facility มากขึ้นนะคะต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะซึ่งอันนี้เช่นเดียวกันค่ะ 44% จากเซอร์เวย์นะคะเราก็ได้ข้อมูลว่าคนต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นจริงๆนะคะนั่นหมายความว่าถ้าเราไปใช้พื้นที่ส่วนกลางนั้นก็ยังจะต้องมีพื้นที่ที่พอจะจัดเป็นสัดเป็นส่วนให้มีความเป็นส่วนตัวได้ด้วยนะคะและในส่วนสุดท้ายนะคะเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์สำหรับชาวต่างชาตินะคะอันนี้นั่นเองก็มีมุมมองนะคะในมุมของ property guru เรานะคะซึ่งเรามองว่าจากการที่เรามีประสบการณ์นะคะเห็นมาหลากหลายตลาดนะคะแล้วก็เห็นความเคลื่อนไหวมาตลอดเวลานี่นะคะหลังจากที่โควิดผ่านไปแล้วเชื่อว่าชาวต่างชาติน่าจะมาซื้อ property ในประเทศไทยเยอะขึ้นนะคะลองสังเกตดูค่ะว่าหลายประเทศที่เป็นประเทศแนวหน้านะคะเก็บภาษีประชาชนค่อนข้างสูงแต่ถึงเวลาที่มีโรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ยนะคะประชาชนจะต้องอยู่ที่บ้านรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะกันเป็นส่วนมากในขณะที่มาตรการสาธารณสุขในประเทศไทยนะคะเราจัดการได้ค่อนข้างดีเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงมากนะคะทำให้เรายังคงยืนหยัดจำนวนของผู้ติดเชื้อเนี่ยไม่ถึง 5,000 คนเลยนะคะในขณะที่ประเทศอื่นเขามีเทรนด์สูงขึ้นไปมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างชาติที่มีศักยภาพนะคะก็น่าจะมีโอกาสหันมาสนใจซื้อ property ในเมืองไทยเพื่อการลงทุนหรือว่าเพื่อ long stay นะคะได้มากขึ้นรวมทั้งเมืองไทยเองก็น่าจะเป็น medical hub ได้ในระยะยาวนะคะก็ขออนุญาตฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะในช่วงแรกนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะตัวรายละเอียดของตัว survey นะคะก็สามารถที่จะสแกนQR code นี้ได้นะคะเพื่อเข้าไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะค่ะจากนี้นะคะเรียนขออนุญาตนำเข้าสู่ในเซสชันของประเทศจีนบ้างนะคะอาจจะเปลี่ยนภาษากันนิดนึงนะคะเป็นภาษาไม่ใช่ภาษาจีนนะคะภาษาอังกฤษนะคะงั้นขอเรียนเชิญคุณวินเซนต์ลีนะคะซึ่งท่านเป็น Regional Head of Special Project นะคะมาเล่าให้เราฟังนะคะในหัวข้อของ China Property Market Insights during และ post นะคะ COVID-19
lesson and opportunity for Thailand developers นะคะขออนุญาตส่งเซสชันต่อให้คุณวินเซนต์นะคะ Hi Vincent over to you thanks สวัสดีครับ so I share my screen right can you see my PowerPoint now? Yes, okay. Sawadee good afternoon to my friends from Thailand. Today I will present to you this topic, post-COVID property market in China, insights into the Chinese property market during and post-COVID-19, and the lessons and opportunities in store for the Thai developer. So we all know that COVID-19 is the biggest black swan event that happened in this decade, or possibly even in this century. Every company from the CEO level to the business manager in their business planning in 2019 would never have expected 2020 to be greatly disrupted by COVID-19. Nobody has seen the possibility of it happening, and therefore it caught everyone off guard by surprise. Therefore, I will frame it as the great disruption in 2020. I think the last time such an event that has caused such a major disruption to the whole financial market is probably the Great Depression that happened years ago. In this great disruption caused by COVID-19, there will be many businesses which are affected. While they are winners, but most of the businesses will emerge as a loser because of the disruptive nature of the COVID-19 virus. Who are some of the winners in this COVID-19 outbreak? The stock exchanges, the biotech and healthcare company, the firms that is producing mass medical supplies and equipment, the teleconferencing firms like Zoom, the one that we are using now, e-commerce firms, and food delivery app like Grab. But having said that, these are just a handful of winners. They are winners not because of anything, but because of the nature of their business happen to be really relevant when people are in lockdown. So therefore, I would term them as organic winner. They're winner because of the nature of the business. However, most of the other business, maybe 80 or 90% of the other business are all losers, including travel company, including real estate company. Because with the lockdown and social distancing, show flats are not open, how can real estate companies like yourself are able to sell properties? Having said that, there's also a good news. There can also be self-orchestrated inorganic winner, meaning to say you are not in the space that is a natural winner, and you're in the space that is a natural loser, but you can still emerge a winner if you as a company can adapt quickly to the great disruption caused by COVID-19. And we are not talking about increasing market share or increasing profit during this year. We are talking about as long as you can beat your industry average, you are already a winner. So later I will show you some examples of how some Chinese developers emerge as a winner in China, even during COVID-19. Of course, the billion-dollar question you have to ask yourself is how do you adapt? How do you beat an invisible and elusive enemy like COVID-19, where you cannot touch, cannot feel, cannot see, and more importantly, is unprecedented. It has never happened before. So the answer to that is find a reference point. Why reference to China? For a very obvious reason. China is the first country that experienced the COVID-19 outbreak. It's the first country in the world that has a lockdown. We are the first. And it's also the first country that has recovered from COVID-19. So in short, China is ahead of the whole COVID-19 curve in the whole world. And how the outbreak play out, how the lockdown play out, and how the recovery play out, whatever has played out in China is likely to play out in the same way, similar pattern
in countries like Singapore, Malaysia, Thailand, and all the other countries in the world. So what we need to do in terms of how to adapt is to learn about what are the disruption that is caused by COVID-19 in China, and also the strategies adopted by the Chinese real estate company to cope with COVID-19. So today, our discussion will focus on the disruption as well as the strategies employed by Chinese company only in the real estate sector. Because of time constraint, we can talk about other sector, but real estate sector is where all of you are in. So I will focus my discussion point and case study only on the real estate sector. So now I backtrack to back when China started to experience the COVID-19 and where COVID-19 is at its peak. And in January, February, China has a lockdown in all the cities across China. And real estate sales, residential sales, plunged by 90% by the first week of February. I think that's obvious, just like what happened in Singapore, Malaysia, Thailand, with all the show flat closed, people have to stay at home. How can a developer possibly sell property in that kind of situation, right? But note that the plunge is not 100%, it's 90%. So what it means that maybe on average, $1 million property gets sold in China, but maybe now it plunged to 100,000. So why are there still able to be transactions being conducted in China, even during the lockdown? So China during the COVID-19 lockdown, this data is from 36 major cities, 90% plunge in transaction in the same period as 2019. The COVID-19 impact is worse than SARS, much worse. Show gallery is shut down across all the major cities. In Beijing, used to sell a few hundred units a week, but end up only 4 units sold a week. Many developers with poor liquidity are severely challenged, and there's a stress on their short-term cash flow when they cannot sell any property. There's no cash for them to turn around to pay their contractor and their staff. Having said that, as I mentioned earlier, it's a 90% plunge, not 100% plunge. There are some developers still manage to sell some units during the lockdown. So this is some interesting case study for us to understand. This is a Chinese article in Chinese, but don't worry, I have it translated for you in English in the next 2 slides, the key point. So effectively, what this article is saying is that Henta, one of the top 4 Chinese developers in China, together with Country Garden, during the lockdown period, they managed to sell 47,450 units that is worth 58 billion RMB across China during the lockdown. That is impressive, right? And all the units sales are done online because there's no physical interaction during the lockdown, just like what happened in Thailand. In fact, what happened in China is even more strict. People are not even allowed to leave their house at all. Yeah. So during lockdown, what happened is most people spend their time in online activities such as playing online games, watching video live streaming, watching live streaming. So the outbreak did not dampen the Chinese buyers' desire to own a property. 48% will still want to purchase property. The remaining 52% want to hold off their purchases until after the pandemic has stabilized. So Henta knows that Chinese buyers still want to buy property. So what Henta does is it uses technology to do marketing, leads generation, projects presentation, like what we are doing now, using live streaming to do project presentation, unit selection, plus online sales contract. That means from the beginning of the sales process all the way to the end of the sales process, they digitize the whole process. And they also reduce the down payment for purchaser to 5,000 RMB to make it easier for the purchaser to commit and sign the sales and purchase agreement. So that is one key step they did. They basically go into digitization of the whole sales and marketing process. Everything is done online, can be done online because there cannot be social interaction. Second thing they did is they widened their network of agents during this period. So
what happened is in Singapore, Malaysia, Thailand, we only look at agents and real estate agents. But for Henda, they don't really care. As long as you are someone with database, you can be a finance, bank executive, you can be education agent, you can be immigration agent, you can even be a farmer. Anyone who has a lead, who has a friend, who can refer to Henda to be a purchaser, they pay them commission. So in short, they widen the network of referral beyond the traditional real estate agents. Secondly, they also institutionalize referral program from their own customer as well as their employees. Again, if their customer or employee refer a customer to them, they will also stand to earn a commission. So this is the second point they make. The third point they make is very important and crucial also, is that they reduce the average price of their property by about average 25% for purchasers who commit to buy the unit during the lockdown flash sales. So what they are doing is they are providing a good reason for purchasers to commit now and not delay their decision until after the lockdown. So this stimulates opportunistic Chinese investor who wants to grab a good deal to make their commitment. So these are the success factors of a Chinese developer who succeeded in selling property even during the lockdown. And of course, come March, China recovered from the COVID-19 outbreak. By March, their COVID-19 cases is in the low double digit, like 31, in some cases even close to 0. And even out of the 31, 30 are imported cases of people coming from abroad. With the local outbreak, it's only 1 or 2. So consider China is the first country in the world to have fully recovered from COVID-19. So what happened when China recovered from COVID-19? The housing market in China spring back to life. 30 major cities recorded tripling of their property sales. Let me summarize the key points in the next slide for you. Well, show galleries and factories reopened in March. Companies reopened in March. And schools, Chinese schools, reopened in April, as we speak now. So transaction in 8 large cities, the volume has surpassed the average level in even Q4 2019. And home sales in 30 large and medium cities exceeded 8.6 million square meters. That is triple, 3 times the 2.3 million square meter done in February. One notable project in Suzhou managed to sell 1.2 billion ringgit RMB worth of property in just 1 minute using the digital channel flash sales. So what happened is a lot of the consumer behavior, agents' behavior, and that happened during the lockdown period, they carry across even after the lockdown. People are used to doing the digital online sales. They are used to seeing this kind of video live streaming as a way of life for themselves. And the reason why there's such a big jump in sales in March is because there's a release in pent-up demand from the lockdown in January and February. So what it means is that January and February, the hunger, the demand for Chinese people to buy property is still there, just that a lot of them cannot do it because they cannot step out of the house. And therefore, March after the lockdown, a pent-up demand unleashed. Of course, the sizzling sales in March is still unlikely to make up for the lost ground for the whole year of 2020. Expect an overall 30 to 40% drop in overall transaction in China in 2020. But having said that, the 30% to 40% average drop is average. But there are some developers who do better than average. That's what I meant by winners. People like Henda, definitely their drop is not as high as 30-40% because they still manage to sell units during lockdown and they sell more units after the lockdown because of their ability to transform their sales and marketing strategy and adapt very quickly during the COVID-19 outbreak. So this is an opportunity for us to understand how we can do better than industry average. And now I drill into a specific company, a Singapore-listed developer, CapitaLand, which has business in China. So after the lockdown is removed, CapitaLand also reopened all its malls in China
and see a rise in residential property sales there. Let me summarize the key points in the next slide. So by March, 80% of CapitaLand malls and business park reopened. And by April, they will have reopened all because the malls in Wuhan are also reopened by the 8th of April, when Wuhan officially reopened for their citizens to go out of Wuhan. And residential sales exceeded 1.3 billion RMB in March. That is more than 5.5 times the sales clock in January and February. And a project in Shanghai just netted 336 million RMB of sales in March. And CapitaLand announced that they will now focus, after the so-called unlocking of China, they will be focused on catching up with its annual sales target with China reopening up. After CapitaLand made the announcement, the share price went up by 5.7%, and the share price has continued to hold firm and go up ever since. It goes to show that developer with a strong exposure in China, being the biggest property investor market and also the only country that is now recovered from COVID-19, will see improvement in their revenue and their share price because of their exposure in China. Post-COVID-19 lockdown, not only CapitaLand do very well in their local sales, our strategic partner Youlu also did very well for overseas property. Although after lockdown, people can step out of the house, there will still not be so many of physical events because there's still this period of transition where people need to feel safe and government still limit gathering of so many people. So what our strategic partner Youlu does is that they use live streaming as a way to sell their property to Chinese buyers after the lockdown. And in their live streaming platform, when they market 6 units of Japan property, they managed to sell all the 6 units within 9 hours of their live streaming. Of course, it also depends on the project, the pricing and location. What I'm saying here is that it's possible to sell units even during COVID-19 period and post-COVID-19 period. And the ability to sell properties in China is not just the local projects done by CapitaLand, but even overseas project as proven by our partner Youlu. Many developers, clients ask me, that is some very successful example that I have shown about Chinese property, about Japan property. How about Southeast Asia? Has Chinese interest in Southeast Asia property changed after the COVID-19 outbreak? The answer is yes, it changed, but it changed for the better. So this is the statistics and data post-COVID-19 outbreak coming from our partner, our portal partner, Anchika, where it indicates very clearly the daily average page view for Southeast Asia property doubled, almost doubled after COVID-19 outbreak. And the daily unique visitor also increased by 86%. And the enquiries on the overseas property section increased by 71%. It goes to show that Chinese interest in Southeast Asia not only didn't go down and didn't maintain, it actually shot up dramatically. We cross-checked the trend not only with Anchika, we also cross-checked the trend with Q-Fund. From this data, you can see that after the COVID-19 outbreak, the interest in overseas property among Q-Fund, one of our strategic partners based in Shenzhen, doubled. In terms of Southeast Asia, it increased by close to 4 times. In terms of Thailand, it increased close to 5 times in terms of interest. Again, it goes to show that the interest in Southeast Asia and Thailand specifically, instead of going down, it actually increased dramatically after the COVID-19 outbreak. We also do another cross-check with our partner Youlu, and it has been shown that over here, there's a massive page view jump to 5 million page view after COVID-19 outbreak. Bear in mind that our partner Youlu does not sell local Chinese property.
they only sell overseas property. And a lot of the search is centered based on Thailand. Thailand's home search is the top among Southeast Asia. In fact, the traffic has more than doubled. And why Thailand? Because of Thailand's superior healthcare standard and senior-friendly living standard. One of the key reasons why all these Chinese suddenly increase their interest after COVID-19 outbreak is because they realize with a population of 1.4 billion people, China's healthcare infrastructure is never able to cope with so many people. There will be many people who are not able to even have a bed in the hospital during the COVID-19 outbreak, and not to mention being able to seek medical treatment during the COVID-19 outbreak. So, and a lot of medical scientists around the world have already indicated this COVID-19 outbreak, even after you finish settle, and you cannot guarantee there's another COVID-20, COVID-21, COVID-22, another strain of winter flu that happens during winter. It may not even start in China, it may start in Europe or US. So the Chinese people are well aware that in today's world, the health is getting more important. It's not about making money, it's about protecting yourself. So should there be another winter flu happen in China, what they want to find is a warm place, a tropical place, somewhere like Southeast Asia where they can land, they can escape to, and they can seek proper, good medical treatment, and that is the strength of Thailand. Another fourth trend detected is that while the usual hot favorite for Chinese buyers used to be Bangkok, Pattaya, Phuket, this is an all-time favorite. But recently, Chiang Mai also has an increase in interest of up to 3 to 4 times. Why? Chiang Mai is never regarded as a top investment destination, not regarded as a top place to make money for investors. Why increase in demand for Chiang Mai during this period? Simply because now the Chinese buying behavior and objective is no longer influenced by just making money. Making money is still important, but now their objectives have gravitated to be, where can I go and stay during the next winter in China? There's a strong element of own stay. So when you talk about own stay and talk about maybe somewhere where you can retire or you can use as a winter home, it's no longer about making money, it's about the environment. So why they like Chiang Mai is because Chiang Mai has a very pleasant environment. There's a lot of space in between. The population is not so densely populated. You know, in COVID-19, when the city is highly urbanized, the spread is faster. So all these are conditions that make Chiang Mai stand out among the Chinese buyer. And we have to emphasize that in Yolu's case, they noticed the searches triggered by Chinese are not only from the first-tier city, but it also includes second-tier cities like Chengdu, Wuhan, Xi'an, Changsha, and Hangzhou. That is where now the whole COVID-19 outbreak has changed the behavior of the Chinese people, changed the behavior of the Chinese agents and Chinese developers. They are looking at digital as a way to go to do their marketing, because with digital, you can reach out to buyers from all over China, not just within one city. Because with digital, as long as the Chinese buyer has a computer, has internet connection, you can reach him already. So that is the beauty. So after saying all this, your next question would be, what can I do? How can Property Guru help me? So this is my answer to that. Property Guru, DD Property, our vision is to be the go-to marketing partner into China for Southeast Asia developers like you guys. And it's very important for us to organize all the good developers from Singapore, Malaysia, Thailand, Vietnam, Philippines, Cambodia into one big platform. Because when you go to China just by yourself alone, you are a small drop in a big ocean. We know how competitive and complex the Chinese market is. Even though it's a big market, you know how strong the Chinese developers are. You know how strong, how complex the Chinese agencies are. And you know how demanding the Chinese consumers are. So Property Group being Southeast Asia's biggest property portal,
we see our role as helping you to bridge the gap between the Chinese buyers and yourself. And we are bridging two gaps here. One is the trust gap. A lot of the Chinese buyer, they worry, well, if I buy from this developer, am I making the right choice? Is this a good developer? Are they going to complete? Then, of course, for us, being a trusted platform, the Chinese buyers trust us because they know DD Property. Most of the buyers and agents, they know DD Property. They know that if DD Property endorses this product, it is a viable product. The second gap we bridge is knowledge. A lot of buyers say, oh, how do I know whether this price is reasonable, whether this rental is doable? So they know that DD Property and Property Guru, we have a lot of data to share. And our Chinese partner like Anjike and Yolu also have data to share. So through the mashup between our data and our Chinese partner data, we are able to help them to affirm their buying process, their buying decision. And how we bridge this trust and knowledge gap is by using a B2B2C value proposition, business to consumer. That means we help you to sell not directly to the buyer, we help you to sell through the buyer, through the agency route. Because we believe at the end of the day, it's the agency who can convince the buyer. So it's tough for you to go it alone. So therefore, we think that a B2B2C model is the right way to go when we go to China. Not only that, and grouping together as a platform under the DD Property platform is also the right way to go because it helps to enhance your credibility and conversion among the Chinese buyer. This is the strategy, and I'll go detail into how the how part. This is the what part. Okay. So one of the key partner we partner with is Anjike, which is the biggest property portal in China. It's almost like the DD Property for China. Why I say it's the biggest? Because it has the largest database of agents in China. It has over 1 million agents. It covers 600 over Chinese cities. So we want to tap into the agents database to help you to market your property. How can we do it during this COVID-19 outbreak where it's hard for overseas travel? So what we have created is a tried and tested model for you to reach out to Chinese agent without the need for you to travel to China. It's a tried and tested model because the Chinese agent, the Chinese buyer, and Chinese developer are so used to this live streaming model because they have started way ahead of us, starting from January this year, when China was locked down. Even up to today, live streaming is very popular in China. Nobody will tell you they don't know what is live streaming. They are so used to it. Let me just do a quick play to show you how it looks like. So if you notice on the screen on the left, the live streaming model allows the agent to see your face, see your PowerPoint presentation, and the agent can ask questions, and your assistant can answer the question at the same time. And then the whole thing is almost like an event. We can pre-RSVP the agent, let's say on the May the 30th, we can pre-register them, and then during that same time, they can log in, just like what we are doing now. So we have done a successful proof of concept on 31st of March. I myself spoke about Southeast Asia, and we have gotten 900 over people registered and listening in. And we have even successfully commercialized this product, and we have a Singapore developer on your middle. You can see it's CocoLand, one of the listed companies in Singapore. They have signed up a package to do 4 live streaming with us, and they have already completed the first one 2 weeks back. Today, as we speak, they are doing their second round, and they have gotten 399 agents turn up to listen to them speak. And mind you, Singapore projects are not cheap. Starting price they are promoting is 2 million Singapore dollar. That would be about close to 50 million Thai baht. Okay? And still, we have 399 agents interested to log in. The other beauty about live streaming is that in the past, when we bring developer to, let's say, Shanghai or Beijing to meet the agents in our Asia Pacific Property Conference,
When we go to Shanghai, 80% of the agents are from Shanghai and 20% from the province surrounding Shanghai. The same pattern plays out for Beijing, 80% from Beijing, 20% from surrounding province in Beijing. But for live streaming, the geographical profile is spread out. It's no longer just one city. You can have people coming in from central China, southern China, northern China. Because with internet, there's no geographical barrier. Any agent from any parts of China can log into a project as long as he's interested in your project. And there's a strong interest in Southeast Asia property even during this period of time. And we have done survey result. Later, I will show you the survey result. This is the survey result. The survey result indicated here, Thailand comes out top in terms of the type of the country of property the agents are interested to sell. It's about 66%. 2/3 of the 2 out of every 3 agents interested to sell Thailand. Why? Because in this period of COVID-19, Thailand property prices is still the lowest among Singapore and Malaysia and even Vietnam. So your price is a competitive advantage, and followed by Malaysia, Vietnam, and Singapore. Japan also not bad. There's a 36% interest in Japan. So what I want to share with you is this is a golden opportunity for you to capitalize on this strong interest in Southeast Asia, strong interest in Thailand, to do similar live streaming like what the Singapore developer Cocoland has done. This is just now was a B2B program. Now I also share with you a B2C program. After you have recruited the agents, then the next step is you need to find buyers to get them to convert. So what we say is that a basic listing in Anjika, our partner, is a baseline necessity, because sometimes when you present your project to the consumer, sometimes people want to go back and check whether your project is good, what about the pricing, so they'll go back to Anjika to check. So having a basic listing is important. And after that, you have 3 routes to decide how you want to cover the consumer marketing. The first route is you can do site-wide marketing program in Anjika to hijack traffic from different sections of the website, plus content marketing in Anjika brand zone to create content articles in Anjika. That's one way. Second way is you can do programmatic marketing program to bring in targeted Chinese internet users with strong interest in Thailand. And the third way is you can do live streaming outreach to Yolu's 50,000 active WeChat users to sell your property, like the method that I shared with you, how Yolu sell the Japan property previously. I will elaborate on 2 key methods that you can use. One is the programmatic marketing. Okay, what is programmatic marketing? Programmatic marketing effectively means we work with the ISP, Internet Service Provider in China. There are 4 major ISP in China, and together they capture 800 million internet users in China. That's number one. So we have a very big reach. It's going to be very expensive for you to target 800 million. So we do precise targeting for you. We can target the users based on a few things. For Thailand, I suggest we can target them based on their keyword search in the Chinese search engine. For example, if someone always search for the keyword Thai property, Thai immigration, Thai education, Thai hospital, then we will lock that person in, and every time when he go to the different website in China, your banner and video will always appear to him. Because when he always search for Thai, it means that he has somehow have very strong interest in Thailand. Second, we can also target the user based on his travel pattern. For example, if this user have always visited Thailand for the last 2 years, then we know that he has very strong interest in Thailand. That can also be logged in, and your banner and video can serve to him. And third is you can target based on his income level. So for those who are selling very high-end project, you can say, I want to cut off income that is 100,000 RMB and above. Then only people with certain income group, they can see your ad. And our targeting inventory is over 700,000 channels across multiple websites in China. So this is the kind of wide coverage with precision that we are talking about. And the last part I want to share with you is, of course, we also have the live streaming that allow you to work with our partner Yolu
to live stream through their 50,000 WeChat database. Of course, not everyone will sign up for it, but it can be 1 to 200 who will sign up for it, and then they will listen to you talk about your project. And this is a tried and tested model by Yoru, as demonstrated by the Japan company, that it's possible to have conversion during the live streaming. So this is also another effective way for you to connect with the Chinese market and also understand their feedback about your project. So this is my last slide. I ended my last slide with a question because the Singapore first Prime Minister Lee Kuan Yew say, to solve a problem, you have to ask the right question. Because only when you ask the right question, you have a right answer. Ask the wrong question, you get a wrong answer. So my question posed to the audience is, what do you think will be the new normal like post-COVID-19 in the real estate world? And I think this caused us to think deeper. And one of the very famous quote I remember from Professor Kishore, who is a well-known Singapore diplomat who wrote a book called Has China Won? He made a very interesting statement. He said, don't use yesterday's weapon to fight tomorrow's war. So in order for us to know what is tomorrow's war, I think we should know what will the new normal look like. With that, I end my presentation. I look forward to interaction with all of you. Thank you. ขอบคุณครับ Alright, thank you very much ค่ะ Winston ค่ะขอบคุณคุณ Winston มากนะคะสำหรับการบรรยายที่ได้ข้อมูลครบถ้วนมากๆเลยสำหรับการอัปเดตChina Market นะคะนี่ขออนุญาตเริ่มตอบคำถามหรือว่าแชร์ข้อมูลบางส่วนก่อนนะคะมีหลายๆท่านสนใจที่อยากได้สไลด์นะคะเรายินดีอย่างยิ่งนะคะที่จะแชร์สไลด์ให้ท่านนะคะก็ขออนุญาตให้ท่านช่วยกรุณาส่งเป็นอีเมลและเบอร์โทรศัพท์ให้กับทางทีมงานนะคะโดยใส่เข้ามาใน participant question Q&A ได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นความลับจะมีเฉพาะทางทีมงานของเราเท่านั้นที่เห็นนะคะแล้วก็เราจะได้ส่งสไลด์แล้วก็ข้อมูลกลับไปให้ท่านได้นะคะสำหรับท่านที่ต้องการจะเข้าฟังเว็บมินาเป็นรีรันนะคะเราก็จะมีเป็นวิดีโอรีรันของเว็บมินาเนี่ยใส่ไว้ให้ใน Google Link ได้นะคะซึ่งจะส่งข้อมูลให้ได้ในภายหลังเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะก่อนที่จะเผื่อจะมีคำถามเพิ่มเข้ามานะคะยังขออนุญาตรบกวนให้ท่านช่วยกรุณากรอกแบบสอบถามเพื่อให้เราได้นำไปประเมินแล้วก็ใช้ในการพัฒนาเพิ่มเติมนะคะสำหรับการทำเว็บนาในครั้งต่อไปนะคะแล้วก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้ให้เกียรติเข้ามาร่วมสัมมนาในส่วนเว็บนาของเราในวันนี้นะคะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะที่ขออนุญาตสอบถามอาจจะเป็นทางคุณวินสตันด้วยนะคะก็อย่างเช่นว่าคำถามแรกนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของตัว character นะคะของผู้ซื้อของเมืองจีนนะคะเรามองว่า character ของผู้ซื้อที่เมืองจีนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแปลคำถามให้กับคุณวินสตันนิดนึงนะคะ Winston, there's one question for you. They want to ask about, please share the character of Chinese high intent buyer for property in Thailand. Yeah, any ideas or any comment? Oh, you mean the characteristic of the Chinese buyer who want to buy property in Thailand, right? Right. Are they like single people or they are family or what would? I think there are a few profiles that I can think of. I think the first profile is we noticed Chinese buyers who buy Thai property. They tend to be people who enjoy Thailand a lot and they love Thailand a lot. So one of the typical profile of these Chinese people who buy Thai property is that they often travel to Thailand. As you probably know, in Thailand, Thailand welcomes 30 million visitors every year and 10 million come from China. So I think one of the key, the first profile I think of is people and Chinese people who love to come to Thailand would be definitely one type, and they want to buy it as a holiday home or future retirement home. And how we can elicit this kind of people is through the programmatic marketing that I shared with you. Because programmatic, the good thing is in China, they don't have so much of a data protection like what we have in Singapore. So we allow us to even track them based on their travel pattern. So we can actually tell which Chinese buyer have traveled to Thailand before, and then we can specifically target them in our online marketing campaign.
So I think this is one profile. The second profile of Chinese buyers who buy in Thailand are what I call the hardcore investor. So for these investors, they just want to make money. So I think this second profile investor, they probably will look for a typical Bangkok type of project where they think they can get a good rental returns and also they can get a good capital appreciation. So I think this is a second type of profile of Chinese buyers. And now increasingly with the COVID-19, there emerged a third profile. People who want to buy Thailand as a backup home, or as a winter home, where they think that they worry that there's another new COVID-19 outbreak in the next winter or in the next 2 winter. So come the next winter, they will just want to come to a hot, warm place just to relax for 3 months before going back to China. So I think this group of people tend to be older group because they are quite well established in their career. They can afford to take a break in 3 months. And they also have an element of healthcare and retirement because being older in the demographic, they want to pay more attention to their health. And they know that this kind of winter flu, COVID-19 is more fatal for people with older. So therefore, they want to go to a safer place where there's adequate healthcare infrastructure to serve their needs. So I think I have summarized into these three groups. And you can consult the DD property team and also my team. We have instruments that allow you to target each of these 3 types of profile based on what you think your product is suitable for which profile. So for example, the Yolu live streaming that I showed just now is targeted a lot on the investor profile, where this investor just want to see how much money they can make when they buy the property. But if you target the travel profile, then we will recommend to use programmatic because programmatic allow us to elicit travel pattern. And if you want to target another demographic where it's older and they want to go for healthcare, we also have another set of database that can help you to reach out to them. So there's no one size fits all. It all depends on your product. You think what kind of value proposition your product have that can fit into each of these profiles. Okay, yeah, thank you, Winston ค่ะก็ได้คำตอบไปประมาณหนึ่งแล้วนะคะเดนขออนุญาตไม่สรุปนะคะจะได้ข้ามไปยังคำถามถัดไปได้นะคะคำถามถัดไปเกี่ยวกับเรื่องของตัวคำถามว่าแล้วดีๆ property มีแพ็กเกจอะไรบ้างนะคะเมื่อสักครู่เดนขออนุญาตสรุปเป็นภาษาไทยคร่าวๆนะคะก็อย่างที่คุณเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะก็จะมีรายละเอียดในส่วนที่เราสามารถที่จะนำเสนอให้ developer เข้าไปร่วมแล้วก็ไปค้นหาเอเจนต์นะคะแล้วก็เป็นค้นหา buyer ได้นะคะในหลากหลายรายการด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้าน live streaming กับทางเอเจนต์นะคะหรือว่า live streaming กับทางลูกค้าคือ buyer โดยตรงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่สนใจเป็นเฉพาะออนไลน์ก็จะมีในส่วนที่เป็น programmatic ที่เป็นออนไลน์นะคะซึ่งเดี๋ยวถ้าใครสนใจเพิ่มเติมฝากข้อความไว้ในแชทได้นะคะเดี๋ยวทีมงานเราติดต่อเข้าไปเพิ่มเติมได้นะคะ One more question, Winston. One of the question related to what would be the digital media that would be differentiate for the developers to be able to find the real demands, buyers. Yeah. So I can also answer in Thai, but you can also add on your view as well. Can I understand the question a bit further? What do you mean by differentiate? Okay, yeah. So the question asks about the audience want to understand what would be the good digital media which is differentiate from just the regular media as usual for us or for developer to be able to find the right real demand. Okay, I think I understand that. So I think in many markets around the world, again, my answer is there's no one size fit all. I think it depends on the developer projects as well. So in most of the markets around the world, the general property portal, including Anjika also and other portals around the world, their strength is more on the mass market. So if you think that your project or product is more towards mass market, right? I think to hijack traffic in Anjika will be a good move because Anjika is a very deep vertical property portal. So if you are selling 2-3 million baht or
even 4 million baht property, I think country club portal will have a very good clientele base of buyers who can serve your needs. But of course, if you are marketing a product that is higher price, then I would suggest you cannot be just one portal or one website, because higher price product you tend to you need to skim a smaller segment of people. So what we have done is with programmatic. It's not based on one website. It's based on hundreds of thousands of different websites across China. That's why you notice in my slide on my right hand side, it's a lot of different portals, from the Sohu to even Alibaba and Taobao. Chinese, there are a lot of different portals. So we do not just concentrate on one website. What we say is that we don't base on website, we base on the person. So if this person, if you are high-end property, if this person has an income of more than 100,000 RMB, any website, major website that he visit in China, he can see your ad. Yeah. So then the strategy is target person, not the website. Yeah. Secondly, if you are that kind who are more tourism-based property and think your product is suitable to attract Chinese tourists who like to come to Bangkok for shopping because it's near a shopping mall, or your product is a seaside resort in Pattaya that you think Chinese tourists like. And what we do is we will again use programmatic. Again, it's not based on one website, it's based on multiple, many different websites. As long as this guy travel to Thailand many times, he will be captured. So it's what we think is the right strategy. Don't based on website, based on the person behavior, based on the person interest, based on his travel pattern. Okay, yeah, thank you, Winston. I also like to focus on the different ways of digital marketing. For example, like live streaming would be one of the media, as digital media as well, to be able to reach the right audience. As long as you see the participation, you see the questions and all those, you definitely see who is really the real demand buyers for your end. Yes, and also one way of segmentation is also our invitation strategy. So just like Angelica has 1 million agents, right? But if you notice, when we do the live streaming for CocoLand, we have 399 agents. So by virtue of the fact that in your invitation, in your title, you make it very clear what kind of project you are talking about, what kind of value property you are talking about. Only agents who are interested in your type of product will come in. So the one thing good about doing the live streaming to agents also, it allows you to self-select this group, this big base of agents. Who are those who could be really interested in your product? Who are those with database that is really speak your product? So this is a very natural selection, and only digital can allow you to do that natural selection in a very broad market like China, without having to travel to 165 cities across China, which even 1 year you cannot finish. Sure, yeah ค่ะก็ยังคงมีคำถามเข้ามาเรื่อยๆนะคะในระหว่างนี้นะคะใครที่ฟังคำตอบกับเราด้วยก็ขออนุญาตเชิญชวนให้ท่านช่วยกรุณาทำเซอร์เวย์ด้วยนะคะตอนนี้ก็เริ่มมีเซอร์เวย์เข้ามาพอสมควรแล้วนะคะก็เราจะได้เอาไปใช้ในการปรับปรุงในการทำเว็บนาในครั้งต่อไปนะคะ There's one question, Winston. This is actually must only go to you. That would be the questions about the luxury kind of property. I think let me try to find. Second, there's one questions about in terms of the high-end property and sustainable living. Do you think how many % of Chinese client would be interested in this type of property? Yeah, more like high-end properties, and sustainable living. Yeah. Sorry, maybe I want to clarify what is meant by sustainable living. Maybe the types of the design and the decoration. Oh, okay. So it's like those green building, green, that kind, right? Yeah. Okay, I got it. Okay. Green and have good for everyone's every life stage. Okay. So your own. Understand. So I will separate these two because I think it's two different things altogether. You can be high-end but not sustainable. You can be sustainable but not high-end. So I'll talk about high-end first. So for high-end, to be frank, in any market, it's a pyramid. There will always be a bigger group who are able to afford and interested to buy the mid-range and the mass market.
And always high-end is always a smaller group. So it's the same throughout China also. What I want to say is that we have done our research in the whole of China. If you talk about the super high net worth, I think easily there's about 3 million of them who are super rich, who easily worth hundreds of millions of dollars. So this, I think, would be the high-end target market that you have. And after that, there's probably another 5 to 10 million who are the upper middle class. I'll give you one example. In Beijing alone, just one city, official statistics says that there is at least 100,000 people who have a net worth of more than 100 million RMB. Another statistic, in the city of Shenzhen, they have this redevelopment plan whereby you're staying in an old house. When developer come and take over, buy over from you, they build high-rise in your old house. So when they do a redevelopment of 3,000 households, the compensation given by the developer to just one household is about 100 million RMB now. So within one day, you have 3,000 households who have 100 million RMB. So I think that kind of wealth that the Chinese have certainly is enough, more than enough. You just take 1% of Beijing, you can clear out your high-end property in Bangkok or anywhere else already. The only question is, if you are doing high-end, reach out these people, how do you convince them to come to Bangkok and not go to New York or go to London? Because you mentioned these are high net worth individuals, right? So if you are really doing really high-end and you are really doing ultra luxury, your main competitor is no longer your other Thai projects already. Your main competitors will be the other gateway cities around the world like New York and also London. But having said that, you have one golden opportunity now, because now with COVID-19 outbreak, the situation in US and Europe is much worse compared to what we have in Thailand now. And a lot of the agents who used to be selling US, UK, Spain property, totally they are out of business for 3 months already. Because this kind of property, they need to bring their buyer there and do all the stuff. So they are out of business. So the golden opportunity now is for you to convince all these agents who used to be doing US, UK, Spain, and they have a database of really high-end buyers to make them help you instead of selling the UK and US. And this is a short time window, because after US, Europe recover, then they will go back to sell. So you have to capture them now and not wait for US and UK to recover. Right. My response to the high-end one. As for sustainable, I think in China, a lot of people say that in Beijing, it's a luxury for you to see blue sky and because Beijing is suffering from pollution for the longest time. So now Chinese people are very green oriented. So if you have sustainable living, I think you will definitely be a big plus point for them. And I think they would definitely love the product as long as you price it reasonably. Yeah. All right. Thanks, Kun Vincent. I still have some more questions coming up, but because of the limited time that we have, I probably will take one last question again to you, Winston. The question is about what do Chinese think about moving to the south of Thailand, like Phuket, for their retirement? Okay. Insight from the Chinese. Okay. Maybe I share with you another data point. Last time, about 10 to 20 years ago, the people in the northern part of China already have a habit of buying property in Hainan Island in the south of China for their winter and for their retirement, because the winter in North China is very cold and very harsh. Personally, I've been there before. 7, -10 degrees. It's really no fun to be in Beijing during winter. And even as a young man, I'm still quite young. Even as a young man, you are really suffering. Don't talk about old people. So it is already a habit for them to do that. For the last few years, because Hainan has prices have gone up so high, it's very expensive. And secondly, the Hainan government forbid all these Chinese from buying anymore. They only allow people who has status in Hainan to buy that. So they want to buy, they also cannot buy. So
if you want to pitch Phuket as an alternative to Hainan, I think Phuket has the natural endowment because it's also beautiful seaside, just like Hainan. And also Phuket has very beautiful villa project and those condominium. I think it's in a well position to take advantage of that, especially if you have good connectivity with the Chinese cities you are selling. So I think, of course, if you talk about this seaside resort, I think a plus point would be if yours is sea facing, because Chinese to see water, they think that water is wealth. So if you are in Phuket, if you are sea facing, I think that would be definitely crucial. And secondly, a lot of all these hotel resort based property, they usually have a good rental management program. So for example, they only want to come during winter to escape the cold harsh winter and enjoy the beautiful sun in Phuket only during winter. But during the rest of the months, if you have a strong rental management program, let's say a hotel, so that they don't have to worry about managing this property during their spring, autumn, and summer, then I think that will definitely be more wonderful. And third point is, if nowadays there are increasing trend of people selling villa to the Chinese, and if you have a villa project and the price is reasonable enough, that will be also another plus point. So I would encourage Phuket developer to capitalize on this opportunity. Okay,ค่ะก็ thanks a lot Winston for your time and a very good answer to all the questions we have นะคะก็ต้องขอบพระคุณผู้เข้าร่วมชมเว็บบินาร์ในครั้งนี้เป็นอย่างมากนะคะจริงๆแล้วยังมีคำถามอยู่อีกพอสมควรเลยทีเดียวแต่ว่าต้องขออภัยด้วยที่ด้วยเวลาที่เรามีจำกัดนะคะเราไม่สามารถที่จะตอบคำถามให้ได้หมดนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราขอข้อมูลในส่วนของอีเมลและเบอร์โทรศัพท์ของท่านถ้าเกิดว่าท่านต้องการให้เรานำส่งสไลด์ในการบรรยายในครั้งนี้นะคะไปให้ท่านรวมทั้งเรายังมีในส่วนที่เป็นวิดีโอของเว็บบินาร์ซึ่งเราจะใส่ไว้ในGoogle Link นะคะเราก็จะสามารถแชร์ให้ท่านได้ด้วยนะคะซึ่งท่านสามารถจะนำไปส่งต่อให้กับเพื่อนฝูงนะคะในทีมงานหรือว่าในบริษัทหรือว่าคนที่สนใจนะคะเพิ่มเติมได้นะคะเราไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรนะคะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะและท้ายสุดนี้นะคะในนามของ DD Property นะคะคุณวินสตันจาก Property Guru Group ประเทศสิงคโปร์นะคะก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากที่ได้ให้เกียรติมาร่วมชมกับเราจนถึงวินาทีนี้นะคะรู้สึกว่าจำนวนไม่ได้ลดหายไปเท่าไหร่เลยนะคะก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคำถามบางคำถามที่ยังไม่ได้ตอบไปในครั้งนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามจากทีมงานพนักงานของ DD Property ของเราได้สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงปราศจากโควิดนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะพบกันในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ